sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja ziín niki Rohingya ókkolor hálot solér, ére ARSA r torfóttun ekkada opereconor babote statement niyalai de iín odda, Bhashan Charottun Rohingya ókkol sur gorí diya cidi híinoró de hókumotor zimmadar ókkole dóijje de iín odda, kemor mare endilla nizor zimmadarire golot estemal gorí Rohingya ókkolore duk dedde iín odda, ARSA r torfóttun Rohingya ókkolore mari zohóm goredde iín odda, endilla Butidongor mare Rohingyar maiyafuain ókkol Mog bagi lizar goi de iín ar Mongdur mare Rohingya ókkolor cisbis seng gorí feledde iínor babote óiyum buli acá gorí. Foila sátor mare zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarar torfóttun goto haillar tarík diyóre ekkada statement niyalaiyé, ziyánor mare ARSA ye hás goríyóre ziín Islamor hélaf Mog bagi asé de, itarar hélaf operecon goijjé de iínor detail hísafe hoiyé. Zibá ARSA asé, itarar torfóttun Arkanor mare tákedde zedún niki zulum hádde koum ókkol asé, itaralla, itarar hókolla buliyóre hefazot goríbolla buliyóre loráir mare laimmé de híanore arekbar wada biccác der buli hoiyóre hoiyé. Arkanor mare asé de hár uggúa tháiyenda beggínolla buliyóre ekku fuan hók fa fan deri foijjonto cántir saáte táki fare fan e loráir ibár mare laimmé. Ar Arkanor mare ziín niki terrorist Mog bagi asé, itarar torfóttun zulum ottasari gorá, kotole am gorá, rep gorá, jenosaid gorá ziín niki asé, iín odda aró héndilla dhoilla bodhoilla zulum ottasari ókkol goijjé de híinor zimmadar. Yíanolla buliyóre iínoré ore añárar zibá niki loráir asé zaga yíanor mare fuan hók faibolla adda deri foijjonto cántir saáte mili zuliyóre lagatar táki zetodin no fare etodin foijjonto loráir solat tákibo. Ar e hálotor mare 2026 Maricor 8 taríkka ziín niki Islamore noforot goredde Mog bagi asé, itarare hélaf uggúa operecon kamiyabir saáte gorá giyé. Ar e operecon ibár mare Mog bagirore endilla ehón zibá niki loráir soledde héçe bútore aij foijjonto e loráir ibár mare bicí kamiyabir saáte óiye de endilla dahá giyé. Ar endilla fozzator mare ARSA r torfóttun endilla 7 tarík, 8 tarík, Maricor 7 tarík odda 8 tarík dui din foijjonto operecon tarar hélaf goijjé de éçe endilla kamiyabi faiyé de yíanore dahá giyé en hoiyóre hoiyé. Ar 7 taríkor din, Maricor 7 taríkor din Mog bagi ziín niki asé, itarattún ancto zon foijjonto moijjé. Maricor 8 taríkka Mog bagi 60 zon foijjonto moijjé. E operecon ibár mare ARSA ye drone ókkol, baade launcher ókkol, aró héndilla becá-becí guli gula dhoilla bodhoilla añárar torfóttun kobza gorí faijjí en hoiyóre yó statement or mare leikké. Baade fúañti fúañtiyóre e malumat, information iínore añárar torfóttun sáf sutura goríyóre elan goijjí de asé. Ar endilla iínore fissá no zaibó. Ar ziín niki Mog bagi asé, itarar torfóttun golot banaibólla buliyóre tarar wada fiyán goredde media ókkol asé de, itara golot information ókkol goríyóre dahár, kintu añárar video mare ziín niki bair goijjí híinot, ziín maijjí híin Mog bagir uniform asé, ar tara fottí zonottún endilla bullet proof asé, jacket asé, baade endilla bout dhoilla átiyaror saman ókkol asé de yían videottún deikké, ar yíanore confirm gorí faribá. Ar ziín niki public asé de híin loi honó taaluk nái hamla ibá, añára honó uggúa public ókkolore endilla hamla no gorí. Ar fottí zeto zon niki moijjé hítara fottí zonottún átiyar asé, uniform asé, ar endilla tara support goríbolla buliyóre añs gorí Ei attack ibár mazé pablik no de híyanor sobut fottor añárattún beca beci asé buli hoiyóre hoiyé. Ar Mog bagir ziín niki media ókkolor muúntu aiccé de uniform baade tará findé de oinno larar cisbis ókkol asé de híinor mazé saá de óite gile, tarár endilla oinno zaga ókkolor mazé tará lorasora gorédde óite gile, hás gorí border hañsar mazé ziín niki gáñthi ókkol asé, iínor mazé Mog bagi hoó de híin pablikor fucák fiñdi normal hísafe táke, bos bana video uddá fothó tula foredde óite gile, tará fucák fiñdiyóre endilla pablikor muúntu niyole ar duniyar muúntu aiyé de endilla dahá giyé. Yiánolla buliyóre ARSA ye honóttor mazé pablik ókkolore hámla nogoré, ar guzori giyé de thaimor mazé yó nogoré, muúntu yó nogoríbo. Yiánolla buliyóre añára beggúninore etminan dibolla sair en hoiyóre ARSAr elannamar mazé leikké de yiánor yó dahá giyé. Ehá ze Ruáingga gín niki Bangladecór mazé sára loiyé, ítarar hálot beca beci betela, beca diya Ruáingga Hasinar thaimor mazé bacenjar hoiyóre ekkán diyar mazé loi giyói, ar Ruáingga híinore ziyólor mazé raikké fán goríyóre endilla gorí raikké, é diyattún héndilla kessúye moka saiyóre, kessú dalal ókkolore thiañ diyóre bacenjarottún dáiye goi, endilla dáiye goi de 37 zon foijjonto Ruáinggare ziyán niki Sendus zaga asé, yiánor mazé Bangladecór ziín niki Coast Guard or dá fulic asé de, itarar torfottún mili zuliyóre operation uggúa goijjé de éçe dóri felaiyé endilla hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki pablik ókkol asé, itarar hotá mutabek Maricor 14 tarikká házinna ziyán niki Sendus zaga asé, yiánor Sendospur buli hoi union ziyán niki asé, yiánor borderor mazé endilla zaga ókkolor mazé Ruáingga ókkol kessú lorasora gorédde endilla dekíyore pablik ziín asé, ítara security force ore hóbor zananor zoriya fulicor dá ziín Coast Guard asé, ítarar torfottún mili zuliyóre operation goijjé de éçe ítarare dóijje, héçe bútore ancto zon beçain, maiya beçiyain só zon, gura fuain hás gorí baade 23 zon foijjonto asé, 10 bosóror uore endilla asé buli hoiyóre hoiyé. Ar hítarare ziín niki dóijje, hítarattún boyan ókkol loiyé de, hé mutabek saá de óite gile tarár boyan mutabek ekzonottún Bangla thiañ 5000 thiañ dóre loiyóre ziín niki gáñitta ókkol asé, ítara endilla ikká thonor uzu aníyore dibo buli hoi wada goijjé. Ar hítarare endilla goto mongolbare bacenjarot kemottún endilla niyalaiyóre ziyán niki Baraben buli hoiyóre zaga asé, yiánor mazé toitta luwaiyóre rakí baade buidbar din ziyán niki Sitangor border mikkama asé de éçe cúñço no loiyóre zar, no loiyóre zar de éçe buñçokkada endilla gura buñçokkada dufonor zoriya arekkada buñçor mazé fargaraiyóre endilla ainné ar endilla doriyar hañsar mazé ozai diyé. Ozai diyé de híinor mazé endilla tará sófor híba 3 din foijjonto taráttun laiggé. Ar lagileyó ítarare ozai diyé de héçe taráttun ziín thiañ foicá, cúna, cañdi, mobail ze kessú accíl, iínoré gáñitta híine harí loiyóre é duror mazé eriyóre giyé goi, eén hoiyóre yó tarár torfottún fulicoré boyan diyé. Ar ziyán niki Sendusor fulicor gáñthi asé de híinor uggúa zimmadar Zahed Nur hoó de ibár hotá mutabek, ziín niki endilla dóijje de Ruáingga ókkol asé, ítarare hókumotor fáisala mutabek ódode bacenjaror kemor mazé foóñsai diyum, endilla hoiyóre yó media ókkolor mazé hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ehón ze Ruáingga gín niki kemor mazé asé, ítarare dec bidecóttun endilla kessú rahámola musolman báiyaindór torfottún Idor thaimor mazé, ruzar thaimor mazé modot ókkol gorédde héçe. Ziín kemp, bolok, híinor zimmadari diyé de, ítarar torfottún endilla nizor power golot estemal goríyore taráre ar zone háiddo dedde, iínoré edda háfeledde yiánor yó dahá zar, ar ítarare faito no der, yiánor uore Allar ekkán dhoóñr zulum ait fare, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ziín niki Camp 3, Block D, Sub Block D7 ziyán niki asé, yiánor pablik ókkolor torfottún DVR News or mazé ekkán letter diyé, ziyánoré hás gorí UCR asé de komiti ítarare dorhás goijjé de hondilla hoilé, ziín bolok komitir dá sab mazi asé de ítarar torfottún kanunor baáre tarár pawaroré estemal gorédde yíanolla bóliyore iínor hélaf sáit goríbolla añárar torfóttun dorhás gorír, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ziyán niki Camp 3, Block D, Sub Block D7 asé dé, híinor mazé zibá niki Muhammad Rofik buli hoi asé, íte endilla Bormar rati dhoóñr uggúa manúic, íte bolok mazí hísafe yiántu 6 bosór yáto 7 bosór lóti tíyore éçe íte zimmadari adai gorér. Ar bolok híinor mazé beca diya maincé íter átor mazé táigiyé goi, zettór mazé honókkada cisbis NGO torfóttun hás goríyore Islami zeén niki NGO ókkol asé, itarár torfóttun modot ókkol bolokor mazé gorédde óite gile. Héndilla zeén niki distribute gorá foredde héndilla 20, 30cúa gorédde óite gile, yiántu hoddin age 30cúa foijjonto héndilla paket modot goijjé, híte kessú tokin ókkol, hítar femili, hítar egana guccí, hítar báiyain, bóinain, baade sasato báiyain iínoré diyé, ar héndilla dilíyo, oinno maincóre yó tokin ókkol baitté, baçilíyo héndilla ekkán tokinottú 20 thiañ yáto 50 thiañ dóre hár eggúa femilittún loiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Yiánolla buliyóre yiántu hoddin age UCR ziín niki asé, itarár torfóttun fañs zoinna komiti ola udún membor banaiyé. Ar hé thaim híbar mazé híte fañs zon membor ziínor nam diyé, híin ódde tará farár nam diyé dé, yiánolla buliyóre UCR hoóde híba cúde banar rati dhoóñr niki naki furá Arkanor eén hoiyóre e bolokor pablik ókkolor torfóttun sual goríyore aiccé. Aijja 6 bosór foijjonto tar torfóttun ziín niki bol dahá dihi zulum gorá gorí asé, iínoré añára bordac gorí aiyír dé, yiánolla buliyóre hítar torfóttun kanunoré golot estemal goríyore ziín niki gorér iínoré UCR or torfóttun ók yáto Bangladecór hókumotor torfóttun ók sáit goríyore tuáñra yiánor hélaf ekcon loiyóre zo. Ar osúdi tuáñra noloódde óite gile hítarar ziín niki geng ókkol asé, iín loiyóre, bolokor pablik loiyóre uggúa endilla mukabela óit fare. Ar hétunor mazé añáráre hóraf nohoiyó, añára honókkada modot nosai, warning nodi, endilla yó nohoiyó, eén hoiyóre Camp 3-r Block D-r ziín niki pablik ókkol asé, D7-or, itarár torfóttun endilla hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Eha ódode endilla kessú kemp ókkolor mazé ARSO-r ziín niki endilla ARSO-r mazé yó nái, dahaiti goríbolla kempor mazé góille gái endilla yó fúna giyé. Endilla hodún ARSO-r membor ókkole endilla tui ARSA, tui endilla, tui ARSA-re saport goros, endilla hoi hoiyóre manúic ókkolore kessúre guli marer, kessúre marer, endilla yó hoór. Añára onorá ziín niki gorór, iín kanunor hélaf, onorá hoódde añára Ruáingga koumor héfazot goríbolla, Arkanor zominor mazé zomin héfazot goríbolla, dinor héfazot goríbolla tíaiyí dé endilla hoiyóre hoódde, híin loiyóre onorár ziín niki praktikali ham gorór, iín loiyóre noboner. Onorá ki endilla kempor mazé Ruáingga ziíne ARSA-re saport gorér, hítarare marilé ki tuáñrar azadir zibá niki moksód asé ibá fura óibo? Naki endilla uitará gorédde yíanolla añára yó gorí eén hoi uitará Arkanor murar bútore gorér, añára kempor mazé Ruáingga ókkolor loi gorí eén hoiyóre goródde. Onorá ziín niki gorór, hás goríyore hone hone gorór, ziín niki Baluháli kempot, iín hone hone gorér, iínor fura detail asé, hás goríyore ARSO-r ziín niki responsible person asó, onorá iínor hélaf sóiyi ekcon loiba buli acá gorír, ar onorár ziyán niki moksód asé, moksód híba mutabek ham goríba buli añára Ruáingga koumor torfóttun acá gorír. Ar eha ziín niki Arkanor bútore Mog bagi ókkol asé, itará Ruáingga koumor uore zulúm hódor baáre barái diyé, hás gorí ziyán niki Mongdó thon asé. Hítara Mongdó thonor mazé górbari ziín asé, iínoré kobza gorér. Eha Bútidong thon asé dé, yó manúic ókkol, maiyafuain ókkol dóri dóriyoré lizar gorér dahá zar. Ziyán niki Bútidongor Kintong hoóde yiánottún maiyafuain 10 zon, Marcor 10 taríkka Mog bagi ziín asé, itará faragit diyoré, dóriyoré loigiyói hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar maiyafuain híinor femili ziín asé, itará hoódde añárar ziyán loigiyói de deikkí de, añáráre ar tará loi dola óito no de, itarare hoçé loigiyói hoi no fari, itara ki zane asé né naki tarar izzot baki asé né, yiáno hoi no fari, tará ki goré hoi no fari de, yiánor beca beci sinta gorí en hoiyóre yó hoór. Ar héndilla farari 10 tarikká di Mog bagi ókkol asé, itará git diyé, git diyóre ze górottún héndilla Mog bagiye maiggé dé hédun thiañ di faijjé, ítarar zíain fuain no niza, zentará niki thiañ foicá di no fare, gorib manúic asé, itarár gín Mog bagiye dóri dóriyóre loi giyé goi hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziyán niki Mongdó asé, Mongdór furan uggúa dhak goijjíl dé, ziyán niki militarir hókumotor thaimor mazé furan uggúa dhak goijjíl dé, hítarar gór barire Mog bagiye kobza gorí felaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Bormar hókumotor thaimor mazé hókumot goijjíl dé héndilla thaimot ziyán niki Manglaji fara asé, yíanor mazé zimmadari adai goijjíl dé furan uggúa dhak Abbas 42 bosór baade, ar uggúa ódde furan uggúa dhak Rahmatullah 50 bosór, bafor nam ódde furan uggúa dhak Hobir, itarár diyán górore Mog bagir torfóttun kobza goríyóre e góror bútore accíl dé manúic híinore niyalai diyé hoódde yíanore zana giyé. Ehón Mongdú kobza gorónor baade ziín duwá furan uggúa dhak hoóir, itaráre Mog bagir torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre dómki ókkol diyé ar dóribo buli hoói dómki doonor zoriya tará femili só hás goríyóre Arkan sáriyóre, Mongdú sáriyóre Bangladecór mazé dáiye goi, kintu gór híinor mazé ítarar fuain baade egana guccí, yáni báiyain, héndilla goríyóre táikkil, kintu ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara militari loi taalukat asé buli hoói gór hédin yíanore héndilla doroza báñgiyóre góli, éçe bútore accíl dé manúic híinore niyalai diyé, baade ziín niki Mog bagi asé, hítara hagos mari diyóre gór iín Mog bagir óigiyé goi endilla óiyoré yó hoódde dahá za. Ehón Ruáingga ókkole hoódde Arkanor mazé militari hókumot accíl dé thaimor mazé ziín hókumotor zimmadari ókkol adai goijjíl dé, uggúa dhak ham goijjíl, baade oinno ham ókkol goijjíl dé éçe. Ziín percentage hísabe saádde óide gile Ruáingga accíl dé 5% ar Mog zati accíl dé 95%. Ehón 5% accíl dé Ruáingga híinore tarár torfóttun endilla ettorfiya goríyóre zulúm ottisari ókkol gorédde dahá zar, kintu Mog zatiye dún dún militari átor mazé ham goijjíl dé itaráre honókkada nogorér, aró taráre modot ókkol gorédde yíanolla buliyóre iín zatiyoti idda koumiyoti dórmore muntu diyóre Mog bagiye ettorfiya goríyóre zulúm gorédde yíanolla itara revolutionary party no, itara terrorist ókkol, itara genocide ore support gorédde héndilla criminal ókkol buli hoiyóre héndilla Ruáingga ókkole hoódde yíanore yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.